Mone ducmoni gorér sairó dhahottú, báiye báiye ettefak óiye boiye dhahottú. Rohingyar fuain armi boinne, Rohingyar fuain fulic boinne, dhaker decottú. Louwe lalar kanor meçi zar goire fua. Bismillahir Rahmanir Rahim. Aijja 26 tarík Julai 2024, cukkurbar. Duniya bórot asé de tamam nosoli asoli Rohingya bái boin beggúnore assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Allaró nizam, uggúa imandar maincóre beiman sóbut goráibolla kucíc goróiya, fura nizam, fura koum, fura dhái beggúlun beiman ói zagói. Yárbaade yó sóhire honódin kucíc gorí golot sóbut gorái nofaré, ziyán onorá añára Rohingyar somajor bútore soler. Ehónor dour ibá e hálotor uore foida óiye dé, zendilla niki gelde 8 bosór age 9 Októbor 2016 mazé Arkanor azadi, Rohingya koumor hókkor foóila kodom, nizor Rohingya koumor hún, Rohingya koumor jan diyaré nizor hók hásil goríbolla foóila kodom raikké. Yárbaade lóti Arkanor hálot, fura Bormar hálot hondilla óiye dé yían fura duniyair muúntu. Yíanor mazé ekkán zinda dolil de, 2016-r age, 2012 mazé Arkanor wujudi, Arkanor nosoli Rohingya koumoré duniyar wujudottú fura felaibólla tamam Bormar Buddhist hókumot, hás gorí Arkanor Mog beggúlun miliyaré boro uggúa Rohingya zatir uore kotol am goijjé, zibá 2012 3 tarík Jun Rohingyar nosol kúci, Rohingyar jenosaid de duniyar mazé falon goré. Motolob zoruri hotá óiye dé, 2012 foijjonto Bormar tamam Buddhist, Bormar hókumot, Mog Borma beggúlun endilla ittifak muttahid accíl. Acanokot 2016 lótiyaré fura Bormar mazé endilla ekkán hálot foida óiye, ezzon ar ezzonor ducmon, ekzonor lou ar ezzone hára. Bormar mazé en ekkán zomin nái ziyánor mazé lou nobácer, ar beggúlun afosor mazé ítara ek dormo Buddhist. Motolob 9 Októbor 2016 Arkanor inkilabor asór fura Bormar mazé foijjé, inkilabor borkot yían eto boro cis. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, ar ezzonore borbad goríbar báfa ziyán asé híyan nizor borbadir sobob. Bormar mazé tamam Buddhist, hás gorí Mog Borma ar Arkanor e Mog zati, Mog bagi, hítarar sóuc hámica Rohingya ókkolore borbad gorón, namu nicán mithái felon, Rohingya ókkolore kotol am gorón. Mogor forok óiye dé, háram hoiyáye hálal hoiyáre honódin mithái nofaré. Mogor kessú perecan, duk, ocánti di fare dé, zendilla Arkanor mazé Rohingya ókkolor sañte e cóor hoiyá zalem Mog Borma ókkole gorér. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, dor kummara ubá bicí tez, sokto, zibá bicí dhákottu mare. Yáyo, zibá bicí tuáñr ducmon dháke, híbar ducmonir asóró bicí fore, híba bicí dháke dé. Hétolla ze maincé háram há, manúic íbaré hók hotáye honódin asór nogoré. Zendilla onorá añára Rohingyar somajor bútore endilla hodún manúic asé, ziíne 40, 45 bosór lótiyaré Arkanot azadi, Rohingya koumor hók hásil nóoibolla duniyar mazé zedún takotwala dhái asé, ar endilla gorédde manúic ókkol asé, híin loi miliyaré ham gorér. Endilla yó hálot ítarar tamam ham dahá noza, hotúnot ítarar hamor asór dahá za dé, zetúnor mazé Rohingya koum kamiyabir dháke dháke foóñiccé, azadi dahá zar, hé duror mazé e zalem koumi gobdar ókkol híine endilla ekkán ham gorí dé, ziyánor mazé tamam kurbani beggúlun borbad ói zagói. Yáyo endilla kessú horkot hás goríyaré gelde 2017 lóti Rohingya koume eduggún jan kurbani goijjé, edún ziínor dolil misal lekói ókkolóttu holomor céya furai zaibogói, hé duggún kurbani diyaré ehón notijat dháke dháke foóñiccé. Hé tukkúnor mazé arekbar ódode cúru gorí diyé, zendilla ehón Arkanor mazé hás gorí Mongdur elakar mazé endilla hodún hórkot gorér, ziín 1994 mazé óiye, yárbaade 2012 mazé óiye. Hétolla ehóno wokto asé, fura duniyat asé dé Ruáingga bái boináin beggúlune ehón hás gorí Arkanot búz dhoóñr hálot ar dhílla óigiyegói, ar Mongdur hálot ekkána gorí baki asé. Héndilla Aikkáb Cokthom Amfarar hálot beggúlunore muúntu sai. Beggúne nozor rakó, egana guccíttu, aijja faijjáttu nizor zatottú fusár lo, hás gorí ehón Mongdur mazé ki hálot solédde, hone gorédde, ar gorédde hín manúic hottú giyé dé. Ar gelde 7 bosór lótiyaré Bangladecór muhajirin Rohingya kemor hálot zendilla bigaçi diyé, zendilla hóraf goijjé, héndilla ehón Arkanor mazé yó foóñiccé goi. Yián óilde Rohingya koumor boro borbadir sobob. Ar manúic ín hámica jahaliyotor Rohingya koumor borbadir uore endilla mozbutir sáñte dhothi roiyé dé, endilla pakka gorí tíyari óiye dé, Rohingya koumor buz, Rohingya koumor taalim, Rohingyar nojuwan ókkolor húne ítararé honó hélai kulai nofarér. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuáñr nam duniyair mazé baki táibolla tuáñttu zodi arzu foida óiye dé óile tuñí nizor auladoré, fuain suaindoré, nizor koumoré bála uggúa akhlak wala zat bano. Hétolla kaid ókkole hoiyé dé, tuñí duniyair mazé baki notónor mazé hon manúiccáttu bicí perecan óibo dé, bicí duk óibo dé, héndilla ekkán imtihán nizoré nize goríyaré soó. Yián keéngorí goríba? Nizoré nize endilla ekkán sowal goró. Tuñí notónor mazé beggúnottú aró tokolif hattú óibo dé, yián zodi tuñí sowalor juwab faiyó dé óile manúic íba tuáñlla bicí behétor. Ar manúic íba zibá híba tuáñr hamot aibó dé, híba tuáñr zindigir sobse behétor manúic. Hétolla ekkán mochúr wakiya, uggúa taalibe elóm estudene dadaré sowal gorédde, dada híba uggúa foçalegua taalim yafta mochúr manúic. Dadaré hoódde, dada, tuñí añáre endilla ekkán ciz cíkaizó, ziyán mor zindigi háyator mazé bicí behétor. Hétunor mazé dadaye hoiyé dé, aiyédde háilla biínna tui farar e matáttu lóti farar ahéri matá foijjonto zaic, ekkán hotá hobi dé, añáttu uggúa cúnar mothka faiyí, añáttu uggúa cúnar mothka faiyí, héen hobi. Héen hoi dadaye cíkai diyé, nati ódode borabor goijjé, honó forók ot gorí nofaré. Tarfoddin arekbar ódode dadaye arekbar cíkai dedde, aijja yián hobi dé, raitta sur accíl, añáráre mari dóriyaré cúnar mothka uwá sure nigiyé goi, yián hobi. Nati ódode farar e matáttu lóti o matát zafán hoiyé, fúañti fúañti farar manúic oddó foijjonto góror mazé aigiyé goi. Hétunot nati dadaré hoódde, háilla uggúa manúic nuaiyé, aijja edún manúic kiyólla aiccé? Hétunot dadaye juwab dedde, zeéñtte maincé ekkán bála hobór fúne, hétunor mazé manúic niza muiza goi, zetunor mazé maincé ekkán bura hóbor fúne, hétunor mazé beggúlun ekkattha ói zagói. Yíanor motolob, maincé tor bálai nosár, kamiyabi nosár, maincé saádde tor nakamiyabi, tor bura hálot, yían saádde, yían tor háyat motor zindigir sobok, héen hoói dadaye hoói diyé. Yían óilde hákigot sobok. Fúnoiya buzíya Rohingya bái boinain beggúnore. Assalamu alaikum.